We are on Facebook right now. Ok, listos, vamos a empezar. ¿Qué tal a todos? ¿Cómo están? Muy buenas tardes, buenas noches, donde quiera que se encuentren. Hey, hello everyone. Good morning, good afternoon, or good night, wherever you are in the world. Gracias por estar con nosotros en esta transmisión de Proyecto 173, la estación de radio HOD y Jesus Light TV. Thank you to continue with us in this live streaming that we are having in EDP Project 173, Jesus Live TV, and HOD radio station. Yeah, y por favor no te olvides de compartir estos mensajes, son una tremenda bendición. Recuerda, estamos en diferentes plataformas de Facebook, grupos de Facebook, plus YouTube. And also remember, don't forget about sharing these wonderful words that the Lord is bringing today. Remember that we are in different Facebook platforms, Facebook groups, but also in YouTube. Querido amigo Isaac, como siempre, en verdad, muchas gracias por el apoyo con la traducción en esta tarde. Dios te bendiga, amigo. And dear friend Isaac, thank you for helping us with today's translation. It's always a big pleasure. I'm blessed in this. Yo soy bendecido en esto, es un placer. Gracias a ustedes. Amigos, estamos muy contentos. Tenemos un invitado muy especial, el apóstol Marinko Martinis desde Croacia. Sabemos que Dios tiene una palabra poderosa en esta tarde, noche allá en Croacia. We are really happy because tonight we have a really special guest with us, the Apostle Marinko Martinez from Croatia. That is tonight, in this case tonight, because he's tonight in Croatia with us. It's a big pleasure. ¿Qué tal, apóstol Marinko? ¿Cómo estás? Buenas noches. Hello. Hey, hello, Apostle Marinko. How are you tonight? Hello, buenas noches. I am very well. I'm happy to be with you today. Hola, buenas noches. Estoy muy contento de estar con ustedes. Gracias. Nosotros también estamos muy emocionados, muy contentos, apóstol. Y bueno, pues antes de empezar el mensaje, nos gustaría por favor preguntarte si nos puedas dar una pequeña introducción. ¿Quién es el apóstol Marinko Martinis, por favor? We're also really happy for having you tonight with us. In this case, before continuing with the preaching, we would like to ask you, Apostle Marinko, who's Apostle Marinko Martinez? I'm a child of God, who is... we are running for the same race like all of you. We are from Croatia. It's a small country in the Mediterranean Sea, and we want to spread the word all around. We are moving in the region. We would like to move also internationally, so we're going on this part also. We have now 4 churches here in Croatia in 4 towns, and we are very expectant what the Lord wants us to do. So we are living day by day, and following the vision of the Lord. So we are enjoying in His presence, and this is in short terms. Voy a hablar un poquito acerca de mí, de lo que Dios ha hecho en mi vida, hablando quizá un poco de lo que yo he estado viviendo y todo. Como ya saben, yo vivo en Croacia, en la parte del mar Mediterráneo. Nosotros estamos trabajando actualmente. Voy a hacer un pequeño resumen de lo que el pastor estaba diciendo. Dice que ya tienen 4 iglesias en Croacia, en diferentes pueblos, en diferentes ciudades. Se considera un hijo de Dios, y él comentaba que estamos caminando, estamos corriendo la misma carrera, dirigiéndonos hacia el mismo lado, siguiendo la voluntad de Dios, trabajando como Dios quiere, y ahora también moviéndose internacionalmente. Por eso es que está en esta clase de proyectos, moviéndose y llevándolo a lo que Dios quiere en su vida. Eso es un poco de lo que el pastor quería hablar hacia ustedes este día. Amén, qué poderoso. Y bueno, pues muchísimas gracias. Bienvenido, apóstol Marinko, y damos lugar a la palabra. Hey, how powerful. Really, thank you, Apostle Marinko. So please, let's start with the preaching. You can start. Yeah. I don't have a preaching. I have a short topic what I believe that the Lord is giving me in this season. Bueno, para esta noche no tengo tal cual una predicación, sino un pequeño tema que el Señor me ha estado hablando para esta temporada. Because we want to show always about the Lord in different perspectives. So we speak about the glory, we speak about the grace, we speak about all the things that can explain us God. Y saben, porque siempre que hablamos de Dios podemos explicar su gracia, su misericordia o cada uno de los puntos que el Señor tiene. ¿Por qué? Porque queremos explicar un poco acerca de lo que Dios hace. And in these days, we are thinking about the topic of light. Y bueno, en estos días estamos hablando acerca del tema de la vida. Because Jesus told us that we are the light of the world. Porque Dios nos habla de que Jesús nos habló de que nosotros somos la luz del mundo. Because what He is actually is coming in us, and we are following His path. Porque entonces Él está en nosotros y nosotros entonces estamos mostrando lo que Él nos mostró.
And I believe that we need to be in this season more clean in all things what we are doing. We need to have clean vision and clean ourselves in emotions, in mind, and in thinking. Creo que es importante que en esta temporada caminemos de una forma más limpia en nuestras emociones, pensamientos, actos, trabajos, que llevemos nuestra vida hacia una limpieza diferente. Why I'm saying that? Because when we're expanding, when we're moving in the Lord, there is opposition. ¿Y por qué digo esto? Porque cuando nosotros nos movemos en el Señor hay oposición. Just a few days ago, I saw demons, and I saw demons how they are afraid, they are trembling. Y déjenme decirles algo que hace unos días anteriormente yo pude ver demonios y yo pude ver cómo estos demonios estaban temblando. And many times the church are afraid from the opposition, but actually demons are afraid of us. Wow. Y actualmente quizá muchos de nosotros podríamos decir, no, pero yo le tengo miedo a los demonios, pero actualmente ellos le tienen miedo a lo que hacemos. And I believe and I see that in this season things will manifest more in that area. Yo creo fielmente que en esta temporada va a haber una manifestación más fuerte en esta área. Yeah, because things are coming to light, and we're praying that all the things will come to light, as it said in Luke 8:17. Y bueno, yo creo fielmente que las cosas vendrán a la luz, y de hecho lo encontramos en la palabra de Dios en Lucas 8. Because it's written, for nothing is secret which will not be revealed, either hidden that will not be known and come to light. Lucas 8:17 dice, no hay nada escondido que no llegue a descubrirse, ni nada oculto que no llegue a conocerse públicamente. So we are the light of the world. We are shining and we're exposing things. Entonces nosotros somos la luz del mundo, nosotros estamos brillando y estamos exponiendo las cosas. But many people who call themselves Christians are not let's say, shining as it's supposed to be. Wow. Pero muchas de las personas que se están llamando hoy en día cristianos no están brillando hacia el mundo. In some parts, it's also a mixture of darkness and light. But is this possible to be? It's not possible. Yeah. Pero luego nos encontramos en esta unión de ambas cosas, tanto de la oscuridad como de la luz, pero esto no es posible, no existe esto. Why I'm saying this? Because when we're expanding in spiritual, there are people who are against spiritual. They are against the prophetic, they are against the visions, dreams, against the angelic help, and this is a part of the church. ¿Y por qué digo esto? ¿Por qué es que yo entonces comento esto? Porque mucha gente está en contra de lo angelical, de los moveres espirituales, de cómo Dios se mueve y todo. ¿Y por qué es que estamos en contra de todo esto? Yeah, I'm living in more religious area, so this is my surroundings, but I believe that this is also happening in other areas because I'm hearing from the world what is happening. Y déjenme decirles que yo vivo en una zona religiosa y quizás es algo que yo estoy viviendo, pero también lo he escuchado del mundo que mucha gente vive o experimenta este tipo de cosas. And there is a new season and so many things happening in the world today that the religion cannot sustain the situation. We need to shine more. Y déjenme decirles que esto está pasando alrededor del mundo. Déjenme decirles que lo que está pasando alrededor del mundo está excediendo las cosas. No podemos seguir igual, tenemos que brillar más. Yeah. So in Isaiah it said, arise and shine, your time has come. But how to shine more? Entonces la palabra de Dios nos dice, levántense y brillen más. Pero ¿cómo? ¿Cómo lo hacemos para brillar más? Yeah. We need to know at first that God created us through his word, so we are born from the word. Y tenemos que entender primero que nosotros fuimos creados por la palabra, somos la palabra. Jesus is the second and the last Adam, and he created completely new species of living beings. Jesús fue el segundo y el último Adán, y él creó y llevó las cosas a realidad. We are something different from what we were before. Nosotros tenemos que ser diferentes de lo que éramos anteriormente. Because of the word and the spirit. Por medio de la palabra y el espíritu. Yeah, but in Psalm 119, 105 is written. Y en Salmo 119, 105 está escrito. The word is the lamp unto my feet and a light unto my path. Amén. Tu palabra es una lámpara a mis pies y una luz en mi sendero. This is very simple, but we are coming through that actually to discipleship. Esto es muy sencillo, pero en verdad necesitamos entrar esto para un discipulado. Because we see how much we're expanding, we need more disciples. And the Lord said that we not only need to do disciples, but disciples of nations. Wow.
Wow. Porque hemos sido llamados a predicar, pero no solo a crear discípulos, sino a hacer discípulos a las naciones. And we just started now for this year. The whole year we will have like our Doxa University Bible School, and we will have several schools of service. So we want to bring more light to people, because the word is light, and to shine more, we need more light, more word inside of us. Amén. Entonces hemos estado trabajando con una universidad, tenemos que trabajar y expandirnos. ¿Por qué queremos hacer esto? Queremos llegar a las personas, pero no únicamente queremos llegar a ellos, sino que ellos haya luz dentro de ellos para que expandan esa luz. Yeah. And now is in Croatian, but it will be also in English, in Italian, and in Persian. Wow, porque entonces lo tenemos ahorita en Croacia, pero también va a estar en inglés, en italiano, en diferentes idiomas. I want to read now one of the most challenging verses in the Gospel. Is in the Gospel of John, is 8:31. Y entonces ahora quiero leer uno de los puntos más o de los versos más fuertes en la palabra de Dios, que es Juan 8:31. And he's saying, then Jesus said to those Jews who believed him. Jesús se dirigió entonces a los judíos que había creído en él y les dijo. So he was talking to believers, to the one who believed in him. Entonces Jesús le estaba hablando a los creyentes, a aquellos que habían creído en él. He said, if you abide in my word, you are my disciples indeed. Si se mantienen fieles a mis enseñanzas, serán realmente mis discípulos. So what is the step to becoming disciple? Entonces, ¿cuál es el paso para que yo me convierta en un discípulo? It's not reading the word of God. No es leyendo la palabra de Dios. Not only. No solo eso. But you need to abide in the word, and you need to dwell in it. You need to be confident in the word. You need to allow the word to change your character, to change you inside, to have the relationship with the word. El apóstol dice, no es únicamente leer la palabra, sino la palabra de Dios dice mantenerse fieles, hacerlo parte de ti, creerlo, estudiarlo, indagar, meterte más, hacer que la palabra seas tú. You need to be comfortable with it, because if you have some dark parts in yourself, the only light that can come is the word. Wow. Tiene que haber esa comodidad dentro de tu vida con la palabra de Dios, porque si sigues permitiendo pequeños espacios de obscuridad en ti, déjame decirte que la única luz será la palabra. Some translations say, if you continue in my word, but actually the meaning to it is to put it in practice, to abide and put it in practice. Dice el apóstol que hay una versión que dice poner esto en trabajo, y él habla de que es una práctica. Poner esto en práctica nos lleva a hacer las cosas correctas. And this is the needed step of discipleship, because after dwelling in the word, you put it in the practice and you experience it. Wow. Entonces este es un punto muy importante en el discipulado, porque un discipulado no solo es hablar cosas, sino cuando las llevas en práctica, entonces es cuando estás viviendo la palabra de Dios. How you can know that your doctrine is true? You need to put it on work. You need to practice. You need to put the word on work. ¿Quieres saber cómo tu doctrina es real? Tienes que llevarla a la realidad, ponerla en práctica, saber que es algo que está teniendo un impacto. You need to test it, because this is what will come after, and this is one of the most quoted verses in the Bible, because many quote it. In 32 is saying, and you will know the truth, and the truth will set you free. Tienes que experimentarla, tienes que vivir en ella, porque entonces cuando nosotros empezamos a trabajar de esta forma es que nos encontramos con el versículo 32 que dice, y conocerán la verdad, y la verdad los hará libres. Because this is the experience of the word, freedom. And no one can come theologically and tell you something against your theology if you experience it. Wow, porque entonces cuando nosotros entregamos esto, entendamos que la experiencia es libertad, porque cuando alguien llegue con tu teología, con tu doctrina, y te diga que tu doctrina es incorrecta, tú sabes contestar porque lo experimentas. People can come against me and saying, healing is not for today. They can say, miracles are not for today. They can say, speaking in tongues, you cannot do it. But I experience it, and I don't care what people are saying. They can come with many words from the Bible, but I experience it, and I know it's true. So we need to be strong and shine in that. Amén. Mucha gente podrá venir a ti y decirte, ya no existe la sanidad, ya no existen las lenguas, no puedes hacer esto, no puedes hacer aquello. Pero si yo lo estoy experimentando en mi vida, ¿cómo es que no puedo externarlo si yo es algo que estoy viviendo? Gente podrá venir muchas veces a ti y hablarte con la misma Biblia, pero si tú lo estás experimentando es porque Dios quiere que lo hagas. Discipleship make you free. Obedience is not a goal.
The goal is freedom, the abundant life in Christ. El discipulado te lleva a la libertad te lleva a Dios y Dios te lleva a vivir completamente libre. Entonces vive esa luz dentro de ti. I will tell you just a small part of my testimony, because before 20 some years, I had a discotheque. And I was living 10 years in nightlife, let's say. Wow, déjenme decirles un poquito acerca de mi testimonio y hablarle de que quizá yo viví durante 10 años en la oscuridad y en momentos muy complicados. And Jesus, the living word, met me in the open vision. Wow, y Jesús, la palabra de Dios se me abrió en una visión de ojos abiertos. And I felt that he was calling me to nations. Yo vi cómo él me estaba llamando hacia las naciones. And I saw the levels, the depths of love. I saw how he created the world. He transferred me in the spirit and showed me many things. Wow, él me transfirió en el espíritu y me mostró cómo él creó la tierra, cómo es que hizo todo el mundo, cómo es que formó todo esto. But what I felt most of everything else, it was freedom. Pero lo que aprendí más que nada en esa situación fue libertad. But I was afraid of that freedom. This freedom was so much that I couldn't contain it. It was overwhelming. I was afraid. I was shaking of that freedom. I said, I don't need this. Why this? I don't need this. I have my small town. I have my comfort zone, my business, my friends. What is this? This is too much for me. Wow. Entonces, cuando yo vi esa libertad, déjame decirte que tuve miedo, porque era una libertad muy grande, era una libertad que venía a mí de una manera muy fuerte y todo. Dice el apóstol, estaba utilizando la palabra overwhelming. Overwhelming es como una carga pesada, algo pesado sobre de ti. Entonces él decía, fue muy pesado para mí porque decía, ¿y qué voy a hacer con todo esto? Yo no puedo ser llamado a esto. Because I met personally the living word, and I was not yet ready for the identity what he had for me. Wow. Me estaba mostrando yo personalmente con la palabra vida y yo no podía creerlo porque era la palabra viva hablándome a mí. Yeah. Because if you see in one moment what God have for you, your destiny, you will run away from that because it will be too much. Porque entonces cuando te das cuenta que es Dios hablándote a ti, Dios estando contigo directamente, es mucho. Entonces tú quieres correr hacia otro lado. Jesus said that we are the light of the world. Jesús dijo que somos la luz del mundo. But sometimes we think, do we have this? Do we have that? What we need? What we're missing something? But we don't miss actually anything. Entonces, pero a veces nosotros venimos y decimos, es que me hace falta esto, es que no tengo aquello, es que no tengo esto, pero realmente no nos falta nada. We need the word in every area of our life. Obstacle will come always, but it's a fight of faith, of course. Déjame decirte que la palabra siempre va a ser la respuesta, porque claro, van a haber complicaciones en tu vida, pero de eso a que te haga falta algo, tienes que vivir en fe. We need the relationship with him, that he brings us revelation, that the light can manifest, that can illuminate things in us, because we have everything inside of us. He is in us. All the promises are yes in him. So we don't have any promises. I'm telling to Christians, there are not any promises for us. All the promises are in him, yes. So we have everything what we need. Wow, me encanta. Dice el apóstol en este caso que quizá en nosotros no seamos nada, pero Jesús en nosotros, como Jesús está en nosotros, somos luz, porque Él es luz. Lo que me encantaba es que decía, cada promesa en Dios es un sí, porque quizá no es que haya promesas en ti, no es que las promesas estén vinculadas contigo, sino que son las promesas en Él, y las promesas en Él son sí. Entonces, como Él está dentro de ti, hay un sí en tu promesa. You know, when we have revelation, it's like something is in us already, it's hidden, it's dark, and there is a veil above something, but it is in us already. So the revelation is just the Lord take away this veil, and we have it inside of us, and we can move. The light come in all the situation, because we are created in that way. We need meaning. The light brings our meaning, bring us life, bring your purpose, because the light illuminates, it reveals. Porque ese propósito está en ti como si fuera un espacio dentro de ti que tiene como un valle de sombras arriba. Entonces, ¿qué es lo que pasa? Cuando viene Dios y quita ese valle de sombras, tú te puedes dar cuenta que siempre estuvo ahí, pero que ahora es hora de externarlo. Cuando hay luz dentro de ti, puedes externar esa luz porque siempre ha habido luz, pero Dios es quien la saca. I want to show you these things in the word so we can understand why we're talking about this. It's in Ephesians, first chapter, and I'm reading from the Passion Translation. Perfecto. Entonces, en este caso, quiero mostrarles esto en la palabra de Dios porque es real, porque es algo que está en la palabra de Dios y está en Efesios 1.
in the verse 16, the Apostle Paul is praying and he's saying, my heart is always full and overflowing with thanks to God for you, as I constantly remember you in my prayers. Wow. En el verso 17 dice, pido a Dios de nuestro Señor Jesucristo, al Padre glorioso, el Espíritu de sabiduría y revelación, para que lo conozcan mejor. So the Apostle Paul is praying for us, for the church. And he said, I pray that the Father of glory, the God of our Lord Jesus Christ, will impart to you the riches of the spirit of wisdom and the spirit of revelation. Tenemos que entender que Pablo está orando por nosotros, por la iglesia, porque dice, pido a nuestro Señor Jesucristo, el Padre glorioso, les dé el espíritu de sabiduría y de revelación. And these are two spirits from the seven spirits of the Holy Spirit. So the spirit of wisdom, which is actually light in us, the word enlightening, and the spirit of revelation. So the veil is coming away. It reveals to us new things. Why? To know him through your deepening intimacy with him. So to know him in the real way, to know him, the real God, not just a letter on the paper, but to know the living word personally, to have the encounter with him. This is what the Apostle Paul is praying for us. Porque en este caso lo que estamos viendo es que es dos de los 7 espíritus del Espíritu Santo. No vamos a entrar mucho en eso, pero vamos a hablar un poco del espíritu de sabiduría y de revelación, porque aquí es donde nos encontramos que cuando tú lees tu palabra, dejan de ser únicamente letras, dejan de únicamente ser palabras, sino que se vuelve la palabra viva en ti. Cuando empiezas a trabajar una palabra en sabiduría y revelación, que Dios empieza a trabajar en ti, pasa lo que sigue en el versículo, dice, para que lo conozcan mejor. O sea, para que lleves esas palabras a la realidad y sea un conocimiento, no de la palabra, sino de Dios mismo. Yeah, you can read 100 books, you can do whatever, but when you have a lot of things in your mind and a lot of pressure and everything, you just need to connect with him. Because you're looking in the glory of God, and this glory is revealing in you, and it's changing you, and it's refreshing you, and it brings you everything what you need. Porque déjame decirte que quizá puedes leer muchos libros, podrás leer todos los libros que quieras, pero si no lo llevas a la práctica, si no lo vives, no forma parte de ti, no lleva un impacto, no tiene algo dentro de ti. Pero cuando leemos la palabra de Dios y aprendemos todo lo que Dios quiere, forma un impacto y nos volvemos como Él. And this is revelation, the word apocalypsis. Esa es la revelación, la palabra apocalipsis. And in the verse 18, I like this verse very much. It says, I pray that the light of God will illuminate the eyes of your imagination. Wow, ok, Yeah. Dice, me encanta el versículo 18, me gustaría cambiar un poquito, dice, la versión NBI dice, pido también que les sean iluminados los ojos del corazón, pero el apóstol, la versión que le está diciendo, los ojos de su imaginación. Yes, and it's going forward, flooding you with light. Y bueno, sí, es muy importante, llénalo de luz. So flooding your imagination in your mind with light. So this meaning, so everybody who are prophetic understand that. So darkness is all around. So we need the word, we need the glory, we need the light. When your mind is flooded with light, when it's flooded with the revelation, that you can start to see, you can start to move, you can start to understand, you can start to have explanations for things. So you're going in prayer, when you're praying in tongues if people saying, I'm not hearing, I cannot see, I cannot, just pray in tongues for a long time, you can start to see visions, you can start to see revelations, things will start to come in the right place, angels will moving, so it's very simple. Y es impresionante, el apóstol está hablando de que seamos iluminados en nuestras mentes, en nuestra imaginación, porque si nosotros llevamos todo esto y dice, los profetas lo entenderán, porque cuando tienes la luz llena de luz, cuando estás entendiendo, y mucha gente se ha acercado a preguntar, ¿por qué es que las lenguas? ¿Por qué es que no veo visiones? ¿Por qué es que esto? Ora en lenguas, ora en lenguas, ora en lenguas, y pronto el Señor te mostrará una visión, te mostrará ángeles, trabajará en ti, porque esto es lo que el poder de Dios quiere en tu vida. Amen. Because it says the revelation of the hope of his calling, that you will experience the full revelation, the full apocalypse of the hope of his calling. That is the wealth of God's glorious inheritance that he finds in us, his holy ones. Amén. Entonces es entendido esto porque dice, pido también que sean iluminados en los ojos de su corazón para que sepan que la esperanza al que los ha llamado, cuál es la riqueza de su gloriosa herencia entre los santos.
Because this word flooding with light is the word fortizo, Greek word fortizo. Fortiza, porque entonces esta palabra él lo tiene como flooding. Flooding es como ser lleno de luz, es como una inundación de luz. En este caso, esto es la palabra que él menciona en el hebreo. Yeah, fortizo, the palabra is meaning turn on the light, turn on the light. Dice que esta palabra significa prender la luz. And this is that we can see the inheritance what we have in him, what we were talking before. Sometimes the prayer is just adjusting to see your inheritance in Christ. Wow. Entonces esta es la herencia que nosotros tenemos en Dios. Cuando nosotros entendemos todo esto, podemos ver la herencia que Dios ya nos ha dado. You are the light of the world. That means that you bring meaning to life, to the others, to others. Wow. Dice que como nosotros somos la luz del mundo, hemos sido enviados a llevar ese sentido a la vida de otros. People are in constant search of meaning. So they're trying different things. They're deceived from the enemy, but they're searching inside of them the meaning of life and the meaning of everything. So you are the one who bringing that light to them. You bringing them to Jesus. Wow, déjame decirte que hay mucha gente que está buscando un sentido a su vida. ¿Cuál es el propósito de mi vida? Y muchas veces las personas piden eso, pero Dios te ha puesto en ese lugar para que tú seas quien lleve ese significado, esa razón, ese propósito, esa vida. ¿Por qué? Porque tú eres la luz que vendrá en esas tinieblas y que hará que ellos conozcan la revelación dentro de ellos. Yeah, many people are trying to add something to the Word of God to make it, let's say, more attractive. But this doesn't make sense because the Word of God is so attractive. You know, we are not ashamed of the gospel. The gospel is bringing light to all the areas, and we are entering in more revelation of righteousness, what we are in God. So we are in peace with the Father. So this is why we can be bold like a lion, the word is saying. So we need to know that we are righteous, that we are in peace with God. We need this light of the gospel and to bring it to others. Porque muchas veces las personas llegan y dicen, voy a agregarle esto al versículo, voy a agregar estas pequeñas palabras para hacerlo un poquito más interesante. Déjame decirte que no es necesario. La palabra de Dios ya es muy interesante por sí sola. Cuando tú la lees, cuando tú la entiendes, cuando tú te das cuenta de toda la luz que quiere, cuando verdaderamente hay luz en la palabra de Dios, cuando el Señor se está moviendo, cuando le estás dando un sentido, el Señor te muestra lo que quiere dentro de ti. Because if you stick on the word, it will make of you what he's talking about. Porque si tú lo haces un punto fuerte en tu vida, Él te va a hablar lo que Él quiere dentro de ti. Because the creation is waiting for you to manifest. Y dice la palabra de Dios que la creación está esperando que tú te manifiestes. Yeah. You are the living word now. You are the living epistle. Many people will not read the Bible except you. They will just come to you to read the Bible as yourself. Wow, dice el apóstol, no va a ser necesario que la gente lea sus Biblias, porque tú ya eres la palabra viva, tú ya eres aquel que se mueve, tú eres hay gente que no lee la Biblia y cuando llegue a ti va a ser la única forma en la que lea la Biblia, porque tú ya eres la palabra. And you serve the Holy Spirit. You're not serving the letter who kill. You are serving the Spirit of God. We are not sitting on the seat of Moses. We are sitting on the higher level. We are sitting on the seat on the seat of Christ. We are seated with Him in heavenly places. We are on the higher level. We have higher authority. We can bring things in order. El apóstol dice algo muy cierto y muy fuerte. Dice, tienes que entender que hemos sido llamados a estar sentados con el Señor. Estamos sentados en lugares celestes, estamos sentados juntamente con Dios y que nosotros tenemos que caminar conforme al lugar en donde estamos sentados, no la posición que tú crees que podrías tener. Yeah, and I believe that we need to come also to some part of the order, which is like in the order of the fivefold ministry. You know, we need to put things also on the apostolic, on the prophetic, and pastors and evangelists. Everybody they can do their job, but I believe that people need to be aligned with the church. So this is very important for this season. But so many people are not aligned with the church. They are maybe wounded, they are maybe stubborn, whatever they are, but they need to be aligned with the church because this will bring more light and more glory to God. Wow. ¿Quieres que haya luz en tu iglesia? ¿Quieres que haya luz en tu vida y demás? Déjame decirte que tienes que estar alineado a la iglesia, alineado a lo que Dios ha puesto, porque ha puesto diferentes ministerios, apostólico, profético, maestros, pastores, etcétera, pero lo ha puesto con una razón. Si tú quieres, estás apresurado, nervioso, lo que sea, no importa, tú alíñate y el Señor obrará. Yeah.
Many people, we don't need the spirit of confusion. Many people are asking, they don't know their purpose, and they're asking me, what is my purpose? What is my purpose? I said, that's very easy. Y no necesitamos un espíritu de confusión. Muchas veces las personas han venido a mí a preguntarme, ¿cuál es mi propósito? ¿Cuál es mi propósito? Y es muy fácil. I said to them, what is your darkness? Y yo les pregunto, ¿cuál es tu obscuridad? That's your purpose. You need to shine there. Wow. ¿Cuál es tu propósito? Dice, ese es tu propósito. Tienes que brillar ahí. You start from this. You are transferred in the kingdom of light. You find your darkness and you go and you shine there. Then you will shine to other places, to other people's darkness. You will bring light to everyone. Y déjame decirte que esto es algo muy importante porque cuando tú entiendes cuál es tu obscuridad dentro de ti, entonces empiezas a brillar en eso. Y cuando empiezas a brillar en eso, puedes empezar a brillar en la vida de otras personas. There is one thing in the Bible which is called the wisdom of the just. Y hay algo en la Biblia que habla acerca de la sabiduría de los jueces. We have a different mindset. We are thinking differently than the people from the world. Y entonces déjame decirte que tenemos otro tipo de mente. Nosotros pensamos diferente a como piensa la gente en el mundo. We using everything through the word, through the light of the word. We don't going in compromises. There are so many compromises, too much compromises. We need to stop with that. Déjame decirte que hay muchos compromisos. Quizá nos movemos y nos metemos en compromisos. Deja de moverte en los compromisos que no has sido llamado. And we need to things to work. We need more structure. For everything to grow, we need more structure because this is spiritual. People sometimes think, oh, we just need to be. Of course, we need to be all the time in worship, in prayer, and all these things. But to grow, we need structure because the apostolic is the spirit of the Holy Spirit. The Holy Spirit is working in the apostolic, is building. So things to be builded need structure. So we sometimes need to be like Nehemiah, and we build, and many people would like to stop it, and we need to say, we don't have time to go with you. We need to build. We are focused. We need to be focused because people would like to stop it. People would like to kill you. Let's say like Nehemiah. People would like to find you something wrong, to be with you, to find you something wrong, to spread around the world. So we just need to be focused in what the Lord is giving us to do. Amén. Dice el apóstol, hay una estructura que debemos seguir, una estructura que se debe formar, y mencionaba mucho a Nehemías. Nehemías estaba construyendo, trabajando, y quizá muchas personas iban en contra, decían cosas que no, decían vamos a la guerra, pero decían no, debemos enfocarnos en trabajar, porque Dios se mueve en lo apostólico, el Espíritu Santo se mueve en lo apostólico. ¿Cómo quieres tú fundamentar algo? ¿Cómo tú quieres crear algo si no estás poniendo los fundamentos, si no estás construyendo, si no estás llevando la estructura que Dios quiere? Si quieres moverte, Amen. En lo que Dios quiere, en el espíritu, muévete en estructuras. Yeah, because sometimes we would like to have experience, we want to see big things, and nothing against that. That's great, but we need to build strong foundations, foundations that will endure in time. So the building need to be very strong. Porque a veces queremos experiencias espirituales muy fuertes, muy grandes, experiencias espirituales increíbles. Déjame decirte que eso no es malo, claro que lo puedes tener, pero para tenerlas necesitas fundamentos fuertes, fundamentos que te permitan crecer en eso, pero necesitas esos fundamentos. Si no los tienes, no habrá, se caerá. And I believe this is somehow happening even through this, what you are doing now at the moment, because many leaders from the fivefold ministry are connecting. There are different platforms, different churches, different networks. All of them have some part of discipleship in their structure, and now it's becoming more stronger because there are many hubs who are changing the frequency altogether of the area, of continents, of the world altogether. So this is why we need to shine altogether more now. Amén. Y eso es algo muy importante que está pasando en Proyecto 173, es algo que se está cumpliendo. Es una base, es un fundamento, porque hay muchos líderes a nivel mundial que están viniendo, tomando plataforma, llegando a la gente, compartiendo luz y llevando este tipo de cosas, porque si pensamos que la luz se va a compartir estando callados o encerrados, eso no va a pasar, pero fundamentándonos, llevándolo y compartiéndolo, es como Dios se hace cada vez más grande. Yeah, this is now maybe just like bones who receive the breath. Wow, esto es como ver los huesos antes del soplo. I was just reading that yesterday, but now then after it will come meat, it will come skin, it will come alive, So this is the structure, how one part of the body, how it will becoming stronger, stronger and stronger, more structure will come.
Wow, es como ver a los huesos. Antes eran huesos, antes estaba así, después vino el soplo y entonces hubo carne, hubo nervios, hubo todo esto. Es lo que hablamos. Si hay una estructura, entonces parte de lo bajo y empieza a crecer en algo más grande. So that the world can see the beauty of the church. Because everybody are attracted from light. Even non-believers, they want the real thing. Also, many of them, they want the real thing. We need to shine. We need to give them opportunities. We need to give structure. We need to give possibilities, many possibilities, because the enemy is making his structures. Porque tenemos que brillar y tenemos que mostrar la belleza en ese brillo. Porque déjame decirte que aún los no creyentes ven atractiva la luz, todos aman la luz, todos aman que haya luz en algún lugar. Entonces, déjame decirte que cuando tú estás compartiendo esas luz, cuando estás siendo luz, entonces la gente vendrá porque la gente necesita esa manifestación de la luz de Dios en sus vidas. And everybody can do it from their point. Doesn't matter if someone is bigger or if someone is smaller. You know, we are doing things, a lot of things by faith. We didn't have it, but we moved and the Lord backed us. You know, we didn't wait to have everything to move. We moved and the Lord is following, you know, many things. So if he told you something, you just move in that. Do small steps of faith to allow him to move, because the Holy Spirit just waiting to do things. And he's so loving people and he's so kind to people that he just is excited to do all what we are doing. I believe it in that way. He is very joyful and excited for all that. Amen. Y déjame decirte que no se trata de una persona, no se trata de, ay, como yo no me voy a mover, entonces el Señor no se va a mover. Claro que no. El Señor lleva una estructura y se mueve en ti, en diferentes personas y de la forma en la que el Señor le deja. Porque déjame decirte que el Espíritu Santo es hermoso, es un espíritu gozoso que se mueve, que desea, que quiere compartir, que es luz, que quiere llegar a las personas. Déjate usar. Deja que el Señor te use, deja ser esa luz en la vida de otras personas. No digas si no estropece el plan de Dios diciendo es que yo no puedo, es que yo no sé, es que no lo voy a hacer. Déjate llevar por lo que Dios quiere hacer en tu vida y deja que el Espíritu Santo haga lo demás, porque Él es el gozo en tu vida. I'm feeling that many people have some problems and they have walls in front of them. And I want to challenge people to go through that wall and come at least to the wall of others. Amén. Dice, yo puedo ver y el Espíritu Santo me hace sentir como hay mucha gente que dentro de ellos ve como paredes. Y yo quiero hoy ponerte un reto. Si tú ves esa pared, ve por medio de esa pared, estréllate con esa pared para que tú puedas ir a las paredes de otros y tirarlas. Because if you are focused too much on your problem, you are putting away your vision from the Word of God. Porque cuando pones tu atención o tu mirada en el problema, quitas la visión del plan de Dios. And believe me, I'm telling you from my experience, the Lord is so faithful. Amén. Y déjame decirte, de mi experiencia, el Señor es muy fiel. If you just looking on the kingdom, He will bring you all what is necessary around. Si tú ves en el reino de Dios, ves dentro de la habitación de lo que Dios quiere contigo, déjame decirte que todo vendrá por añadidura. And I don't know, we can pray. Y no sé, podemos orar. Let's do it. Yeah. Yeah. Thank you, Lord, for everybody who listening. Thank you, Lord, that you are bringing more light to every situation. I pray for everybody who are listening that you enlighten their mind, that you enlighten their understanding, that you bring now veils from their heart, that you bring revelation, that you bring more revelation about you. Lord, I pray now that everybody experience now, tonight, in dreams, in this week, in these days, experience they meet you in most deeper way. Lord, I just pray that they experience you. Lord, I pray that every wall will be broken around them and every obstacle will be broken in Jesus' mighty name. I pray the expansion of the church. I pray the expansion in nations, that nations will become disciples. I pray for structure. I pray for new relationship. I pray for new partners. I pray for everything which is necessary that we come together in unity, Lord. I pray that your love will spread it to all the globe, Lord, that everybody see us as we love each other, one each other. Lord, thank you for everything what you're doing in this season. Thank you that you're bringing light and all the darkness is shaking now. Lord, I pray for everybody that we can stay stable, that we can stay in your word, that we can stick to it, because this will change us. This will change completely our countries, our families. I bless
all the families, all everybody who are listening. I pray that your word brings healing. You are bringing healing. I pray now for the healing of nations, Lord, for the healing of nations, of everything which bothering nations from decades. I pray that this will break now in Jesus' mighty name, that light will come. Everything will come on light. All the darkness start to shake, and everything will become to light in all our countries, in continents, and that we will not be shaken. We will just shine more. We will shine more because we will be filled with your word more, that we are your disciples, Lord. We want to be in this word. We want to abide in this word. We want to put this word in practice. We want to experience this word. We want to experience healing, experience deliverance, experience everything which is necessary. Lord, bring deliverance to the nations also. Bring deliverance that all the demonic world will be manifested and will be start to go away from the church, Lord. I pray for our cities, our villages, our countries, Lord, that you can make the network so strong that nothing can shake it, that completely the light will overcome the Lord. Your glory is overcoming all the Lord. I pray that everybody can see it. Everybody can see it and can enjoy it. Thank you, Lord, that you are so grateful, so kindful to us. We are so grateful for you. We are so grateful that we can experience and live as your children, in this world. Thank you, Lord. And we want to be the one who are burning, that everybody come and start to see us burning, that the creation who is waiting on us, that we can be more bold, that we can be bold in every situation, Lord. Thank you, Lord. Thank you. Thank you. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Amén. Voy a dar un pequeño resumen, quizá. Yo creo fielmente que el Espíritu va a llevar esa palabra a todos y a cada uno de ustedes, pero quiero orar por ustedes en un pequeño resumen acerca de todo lo que el apóstol oró. Y Señor, te oramos hoy por estas personas. Gracias, Padre, porque tú rompes barreras, porque aún con los idiomas y todo, Padre, es tan hermoso ver cómo tú conoces y tú cómo conectas a tu iglesia global, Padre, llevando aún los lenguajes y todo. Gracias, Padre, por la palabra del día de hoy. Yo te pido, Señor, que seas tú trayendo ese espíritu, tu Espíritu Santo a la vida de estas personas, que seas tú trayendo tu luz genuina, Padre, a la vida de ellos, que ellos puedan ser luz y sal en el lugar en donde tú los pongas, y que ellos, Padre, como lo mencionaba el apóstol, sean ese fuego, esa zarza ardiente, Padre, que está posicionada porque tu Espíritu está ahí, que aun y cuando las personas vean y entiendan que está la zarza ahí, Padre, puedan acercarse entendiendo que tú estás trabajando, estás obrando. Lleva tu poder, lleva de tu Espíritu, lleva y permite, Padre, que tú seas llegando a esas personas por medio de cada uno de nosotros. Yo hoy oro por cada uno de los que están conectados, Padre, y aún en este mover demoníaco que se va a mover en estos últimos tiempos, Padre, permite que tu iglesia se levante, porque tu iglesia, tu tierra, Padre, está pidiendo la manifestación del pueblo de Cristo, del cuerpo de Cristo. Padre, llévanos y permítenos. Gracias por todo lo que estás haciendo. Gracias por todo, bendito Dios. En tu nombre oro por esto. Amén. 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 Wow. Tremendo. Wow. Wow, Yeah, tremendous, Pastor. I saw just now one thing came to my mind, because we were saying, let's say, for 200, 300 people, you need 70 well-equipped, people or disciples, So as you said, this will go to 60, more than 60 nations. Maybe it will go to 70. 70 discipled nations is enough for all the world. So we need to make 70 nations discipled to overcome all the world for Jesus. Amén. Dice el apóstol, yo solo traigo una memoria o algo a mi mente en este caso, ¿no? Que para 300 personas que conozcan de Dios se necesitan 60 o 70 discípulos. Y dice, y este programa llega a 60, 70 naciones más o menos. Entonces, si hacemos esas 70 o 60 naciones discípulos, podremos llegar a todos lados porque el Señor hará su obra. Amén. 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 Totalmente lo creemos. Sabemos que Dios está haciendo cosas poderosas a través de todos estos proyectos, y Dios está moviéndose en una manera poderosa también a nivel mundial. Amen. We totally believe on that. We know that the Lord is working in a wonderful way, in the worldwide way. So really thank you, Pastor. We bless your life so much. Muchísimas gracias. Thank you, guys, very much. Muchas gracias.
Muchas gracias, muchas gracias. Muchas gracias, en verdad. Gracias, pastor, en verdad, apóstol Marinko, por estar con nosotros. Ha sido un honor, un privilegio. Qué poderoso mensaje, en verdad. Gracias por tu vida y que Dios bendiga tu vida, tu familia y el ministerio que Dios les ha dado en Croacia y alrededor del mundo. Really, thank you, Apostle. It has been a big honor for being you with us in this case tonight. Really, thank you for everything. We bless your life, we bless your family, we bless your ministry, or what the Lord is doing in Croatia and in all your life. Thank you very much. It was my honor and pleasure. Thank you. Gracias, también es mi honor y mi placer estar aquí. Por favor, que no sea ni la primera ni la última que estés con nosotros, por favor, en el programa. Please, Amen. Let us that it is not the first, but not also the only one that you are with us in this program. Okay. Boy. Y muchas gracias a todos los que nos han acompañado en esta tarde, noche, donde quiera que se encuentren. Ha sido un mensaje poderoso. Por favor, compártelo. Estamos en varias plataformas de Facebook, grupos de Facebook, más YouTube. Thank you all that you have been with us tonight in this transmission that we are having tonight, morning, whatever. In this case, it was a big pleasure for being with you. Please remember about sharing this wonderful word that the Lord was bringing tonight with your family, with your friends, with all the people that you want. Remember that we are in different Facebook platforms, groups, but also in YouTube. Amigo Isaac, muchísimas gracias. En verdad, felicidades por el excelente trabajo en la traducción. Dios te siga usando poderosamente. Amen. Amen. Thank you, Isaac, also for helping us with today's translation. It's always a big pleasure. I'm so blessed about this. Siempre soy bendecido por esto. Gracias a ustedes. It's a big pleasure. Y bueno, pues bendiciones y hasta la próxima. See you the next time. Bye-bye. God bless you. Bye-bye. God bless you.